الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: أستعيذ بالله. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ХӀара волаш вола саго хьадаь долаш дола хӀама, гӀумара бутиг миссел из зӀамига дале, из миссел цо хьадаь долаш дола дика хӀама кхоана къематдийнахьа из а бӀаргагуш хургда цунна, цунна а Дала хьисап дергда. ГӀумара бутиг миссел зӀамига долаш цо во хӀама хьадой, цунна а кхоана къематдийнахьа Дала хьисап дергда. Шаккхе дика, во кхоана къематдийнахьа Дала хьа а дахьаргда из махьшара ара, цига чу Дала хьисап дергда цунах, йоах. Цхьа хӀама АллахӀа къайлагӀа дац. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Даьла Элчано аьннад-кх: إن كنت صائما بعد شهر رمضان فصم المحرم فإنه شهر الله فيه يوم تاب الله على قوم ويتوب على آخرين. Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа эггара дезагӀа долаш дола марха кхабар, из сайна марха кхабар тӀаийца из леладеш вар ше, из бакъахьа хет шоана, аьннад Даьла Элчано, из кхаьбача, Мухьаррам бутт кхаьбача бакъахьа хет сона. ХӀана? АллахӀ Дала цхьаннера тоба къоабалдеш, цхьаннера тоба деш, шоллагӀчар тоба къоабалдеш, иштта Дала беза баь болаш бола бутт ба из Мухьаррам бутт, аьнна. ТӀаккха цу Мухьаррам бетта юкъе чу боагӀа Раджаб бутт, Раджаб бутт чу марха кхабар иштта деза да. عن ابن عباس дийцад, رضي الله عنهما، أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элча, قدم المدينة дӀавахар. فوجد اليهود صياما يوم عاشوراء, Ӏашура ди кхоабаш жугтий бӀаргабайра цунна, فقال لهم, царга аьлар цо, رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано: ما هذا اليوم الذي تصومونه؟ Фу ди да оаш кхоабаш дар? Аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, فقالوا, цар аьлар: هذا يوم عظيم, ер доккха ди да оаха кхоабаш дар. أنجى الله فيه موسى وقومه وأغرق فرعون وقومه. Дала Муса пайхамар фордал кӀалхарваьккха ди да ер, форда Ӏаш ца волча Дала, ФирӀавнах Дала кӀалхарваьккхав. ФирӀавн ший эскарца Муса пайхамара зулам де тӀехьа воагӀаш хиннав-кх из. Ший эскарца цхьана из ФирӀавн Дала хила Ӏочуотта ди да ер. فصامها موسى شكرا, Муса пайхамар шукр АллахӀа хам беш из кхоабаш вар. فنحن نصومه, иштта АллахӀа хам беш а, цунна шукр деш кхоабаш да тхо из, аьнна, аьлар цар, йоах. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьлар: فنحن أحق وأولى بموسى منكم, тхо-м шул тӀехьа хьакъ ва Муса, Муса тха кхоачара ва, аьнна, аьлар Даьла Элчано. Цул тӀехьагӀа فصام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано кхаьбар из, وأمر أصحابه بصيامه, Даьла Элчано ший асхьабашка амар дир из ди кхаба, аьнна. Цига чу عن أبي قتادة дийца хьадис доагӀа. سئل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчанга хаьттар, عن صيام يوم عاشوراء, Ӏашура ден марха кхабар фу йоах Ӏа цунах, аьнна. فقال, Даьла Элчано аьлар цига чу: يكفر السنة الماضية, Дала дӀадаха долаш долча шера чухь къинош гешт деш дола ди да из Ӏашура ди, аьнна, аьлар цо. Имам Байхьакъе чу доагӀа сахьихь хьадис да: صوموا التاسع والعاشر ولا تشبهوا باليهود, жугташта тара ма хилалаш, ийслагӀа, иттлагӀа ши ди кхабалаш, аьнна, аьлар, йоах, Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Ӏашура ди хьаденачул тӀехьагӀа цул хьалхара доагӀаш дола, ийслагӀа долаш дола ди кхабалаш, жугташта тарлургдоацаш, аьнна, аьлар цо, йоах. وروي بعض العلماء المتقدمين في المنام, хьалха дӀабаха болаш бола Ӏаламнахага иштта хьоахадаьд-кх. ГӀан-кхелахь цхьа саг духьалвера царна, Дала дика даь болаш болча наха саг хиннав из, وسئل عن حاله, цун хьалах хаьттар цунга. فقال, аьлар цо: غفر لي بصيام يوم عاشوراء ذنوب 60 سنة. Аз даь долаш долча къиношта, аьнна, аьлар цо, йоах, из гӀан-кхелахь духьалвенна волча цу юрта вахаш волча саго, цу Ӏаламнаха духьалвенна гӀан-кхелахь цу саго аьлар: Дала гешт дир шийна, Ӏашура дийнахьа аз марха кхабар бахьан долаш, аз даь долаш долча 60 шера аз даьча къиношта Дала гешт дир шийна, аьнна, аьлар цо, йоах. Иштта Даьла Элчано аьлар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, عن ربه عز وجل, къудси хьадисагахь: قال الله تعالى, лакхе волча Дала йоах: الصيام جنة يستجن بها العبد من النار وهو لي وأنا أجزي به. Из марха, йоах Дала, жунат да из, саг жожагӀатенах гаьна воаккхаш, из лоравеш болаш болча гӀирсах гӀирс ба из, цунах жожагӀате да юхаетташ. Марха са да, йоах Дала, цун бекхам аз бергба, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цун бекхам аз бергба, йоах Дала. Дала цу мархий маьл гучабаьккхабац хьона, цун маьл боккха боландаь дар, беза боландаь дар. من صام يوما تطوعا, аьлар имам ХатӀибечо, عن سهل بن سعد дийцад ер. Даьла Элчано аьлар, Даьла салам-моаршал хилда цунна: من صام يوما تطوعا لم يطلع عليه أحد لم يرض الله له بثواب دون الجنة. Цу сага гӀийбат деш воацаш, йоахар дувцаш воацаш, ший мотт лорабеш волаш, татаввуӀ, суннат мархах цхьа ди кхаьба волаш вола саг, Цунна маьл мишта ба аьнначул тӀехьагӀа, ялсмален мара кхы цунна маьл бац шоана, аьнна, аьлар цо, йоах. Дала вахийтанна ялсмале вахийтаргва, суннат марха кхоабаш, цунах ца ухаш дӀаваха волаш саг, аьнна, аьлар цо. من صام يوما في سبيل الله, аьлар Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, цхьа ди кхаьба волаш вола саг Даьла духьа, гӀийбат деш воацаш, йоахар дувцаш воацаш, ирчача воча къамаьлах ший мотт лорабеш, иштта Даьла духьа цхьа ди кхаьба волаш вола саг, باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا, Дала 70 харифа гаьна воаккхаргва шоана жожагӀатенах, цун юхь гаьна йоаккхаргья Дала, аьнна, аьлар цо, йоах. Из хариф яхар фу я аьнначул тӀехьагӀа, пурдо я-кх из, аьлий месал йолаш, из месал йолаш йолча 70 пурдонах Дала гаьна воаккхаргва шоана суннат марха кхаьба волаш вола саг Даьла духьа. Нигат долаш, Даьлаца уйла йолаш, воча хӀамах лоралуш волаш, иштта суннат марха кхаьба саг, аьнна, аьлар цо. Имам Тирмизе чу доаладаь хьадис да ер, Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: الصائم إذا أكل عنده المفاطر صلت عليه الملائكة. Марха долаш вола саг марха дехкан Ӏохайначул тӀехьагӀа малейкаша цу сага къахетам бувц хьона, цу сага дуӀаш ду хьона, Везан Дала къахетам белахь цу сага, аьнна, иштта дуӀаш ду хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. عن أبي أيوب الأنصاري чу дийцад: من صام رمضان وأتبعه ستا من شوال كان كصوم الدهر, аьнна, аьлар цо. Рамадан бутт кхаьба, цу тӀехьа доагӀаш долаш дола ялх ди шаввал бутт кхоабе саго, из бӀарга чу кхаьба волча сага тара ва шоана из, аьнна, аьлар цо, йоах. ХӀана, иззал боккха маьл цунгахь болга да ер. Рамадан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа цун тӀехьа тӀадоагӀаш дола шаввал бетта ялх ди кхабар деза да чӀоагӀа, цунах хьабоалаш бола маьл боккха ба. Имам Муслима доаладаь сахьихь хьадис да ер. Ӏан Аби Къатадатах. Иштта суннат мархагахь деза да хьона, йоах цо, Ӏарафат ди. ХӀана, يكفر ذنوب سنتين, Дала шин шера даь долаш долча къиношта гешт деш да хьона из, سنة ماضية وسنة آتية. ХьадоагӀаш долча шера а, дӀадаха долаш долча шера а, цу шин шера цо даь долаш долча къиношта Дала гешт деш да хьона из, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха из шаввал бутт Рамадан бутт дӀабаьлча боагӀар ба из. Цу чу ялх ди кхабар мишта деза да аьнначул тӀехьагӀа, Ӏан Ӏумарах дийцад, رضي الله عنه: من صام رمضان وأتبعه ستا من شوال, аьнна, аьлар цо, Рамадан бутт кхаьба, цу тӀехьа доагӀаш дола шаввал дийнахьа ялх ди кхаьба саг, خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه, ший нанас Ӏоварах тара къинойх цӀенваь волаш, Дала цунна во хӀамаш дӀадоахаш волаш, белха болх ба хьона из, аьнна, аьлар цо, йоах. Рамадан бутт кхаьба, цу тӀехьа тӀадоагӀаш дола ялх ди цо кхоабе шаввал беттах. Ӏан Фудайл бин Ӏаббаса дийцад: من حفظ لسانه وسمعه وبصره يوم عرفة غفر له من عرفة إلى عرفة. Ший мотт лорабеш, ший бӀарг лорабеш, иштта воча хӀамах юхакхийтта, ший хазар лорадеш, ший бӀаргса лорадеш, воча хӀамашка цхьа ца хьежаш, воча хӀамага ла ца дугӀаш, цхьаккха тайпа аьла дита йоахар доацаш, из Ӏарафат ден чухь цо ха йоаккхий. Дала гӀош Ӏарафат ди хьакхаччалца цо мел даьча къиношта гешт дергда ма цунна, аьнна, цо иззал деза боккха из болх болга да. Цу дийнахьа марха кхабар деза да чӀоагӀа. ХӀана, шин шера Дала даь долаш долча къиношта гешт деш да из. Цига Ӏан Аби ХӀурайрата дийца хьадис да: صوموا يوم عاشوراء هو يوم كانت الأنبياء يصومونه فصوموه. Из Ӏашура кхабалаш, аьнна, аьлар цо. Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Аби ХӀурайрата доаладаь хьадис да ер: Ӏашура ди кхабалаш, из ди да шоана, из пайхамараш, берригаш пайхамараш из кхоабаш бар шоана, хьоахадаьд цо. Цул тӀехьагӀа хьоахадаьд имам Тирмизечо: من صام ثلاثة أيام, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, кхо ди кхаьба волаш вола саг, من كل شهر, хӀара бетта кхо ди кхоабаш, из марха цо кхоабе, قد صام الدهر كله, шу кхаьбача сага тара ва из, аьнна, аьлар цо, йоах. ХӀана, хӀара бетта чухь марха кхабар. ТӀаккха цхьаькха хьадис доаккх, Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, кхо хӀама ма диталахь, аьлар Абу ХӀурайратага. Кхо хӀама ца дуташ, из кхо хӀама леладеш хилалахь. Даьла Элчан сахьихь хьадисагахь йоах из, малагӀа долаш да кхо хӀама да из аьнначул тӀехьагӀа, аьлар Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, хӀара бетта кхо ди марха кхабар ма диталахь, витр ламазаш ма диталахь, аьнна, аьлар Элчано. Духьа ламаз ма диталахь, аьнна, уж кхо хӀама хьийхар цунах, йоах. ТӀаккха боккха пайда цигахь болга дар, йоккха йолча цигахь Даьла Элчано хьийхад, леладе атта долаш, хала доацаш хӀама да из. Ибн Хьиббана дийца хьадис да, Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: إذا صمت من الشهر ثلاثا فصم 13 و14 و15 و15, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم, аз марха кхоабаш хинначул тӀехьагӀа, мишта кхоабаш да из аьнначул тӀехьагӀа, кхоабаргдар аз, кхоабаш ва ше, аьнна, аьлар Даьла Элчано, леладе хӀама да-кх из, Даьла Элчан суннат долаш болча белхах болх ба из, хӀара бетта чухь айямул бийд оал цунах, 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа долаш дола уж денош. Эггара дезагӀа да уж, беттара юкъера кхо ди эггара дезагӀа да. Нагахьа санна Раджаб беттагахьа саго марха кхоабаш хинначул тӀехьагӀа кхо ди кхаба из воале, эггара дезагӀа уж кхо ди да цун. ШаӀбан беттагахьа кхо ди мара кхоабалуш долаш вац-кх из, масала. Цо из кхо ди кхабар дезагӀа да, 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа. ХӀана, суннат болаш белхах чувода, эггара дезагӀа дола денош да уж бетта юкъе доагӀаш дола. Даьла Элчано ший хьадисагахьа белгалдаьха. عن أبي هريرة хьадис, цхьаькха хьадис да: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элча вар-кх, يصوم الاثنين والخميس. ПӀаьраска ди, оршот ди кхоабаш вар Даьла Элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна. فقيل: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна, аьлар асхьабаша, إنك تصوم الاثنين والخميس. Из оршот ди, ера ди кхоабаш ва хьо, фу бахьан долаш кхоаб Ӏа из, аьнначул тӀехьагӀа Даьла Элчано فقال, цига аьлар: إن يوم الاثنين والخميس يغفر الله فيهما لكل مسلم إلا المتهاجرين. Дала масса болаш болча бусалба наха гешт деш бола болх ба из, ши ди да из. Цу шин ден чухь марха кхоабаш, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна. ЦаӀ мел вацар, шиъ мел вацар, аьнна, цхьаькха хьадис доагӀа. Ший бусалба вошаца эгӀа мел воацаш вола бусалба саг, Дала цу чухь гешт деш ва шоана, аьнна, хьадис доагӀа Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Ширкал даь мел вацар, аьнна, хьоахаваьв цхьаькха хьадисагахь. Ширкал даь, ший бусалба вошаца эгӀа вагӀаш вола бусалба воша, цу шинне гешт дац шоана, дӀахо гешт ду шоана, аьнна, аьлар Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Даьла Элча вар-кх, Даьла салам-моаршал хилда цунна, йоах имам Тирмизе чу доагӀа хьадис да ер, صلى الله عليه وآله وسلم. Даьла Элча: يتحرى صوم الاثنين والخميس, из хамиси, геттара дӀа-хьа долаш долча деношкахьа уж кхоабаш вар Даьла Элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Оршот ди, ера ди. قال, аьлар Даьла Элчано: تعرض الأعمال فيهما, цу чухь Ӏамалаш, цу шин ден чухь Дала Ӏамалаш хьалъайю. КӀира яь йолча саго Ӏамал оршот дийнахьеи ера дийнахьеи хьалъайю Дала, хьалъэц. فأحب أن تعرض أعمالي وأنا صائم. Сай марха кхоабаш волаш, АллахӀа Ӏамал тӀехьара деза шийна, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна. ХӀана, иззал боккха болх ба цигахь. Даьла Элчано леладаь долаш долча хӀамагахь, цкъа лата маьл ба хьона, йоккха йоал я хьона, шозлагӀа лата дунен кийра хьо вагӀача могаш-маьрша хургва хьо, могашалла я, марха кхоабаш волаш вола саг могаш хургва из, хӀана, кийро салоӀ цунна, диго бе безаш тӀа болх ба цо, дега чӀоагӀа, дуненах пайда кхоач шоана, йоах, дега марха кхоабаш, даже боккхача, цу дунен белхах кхийтта болаш болча шайхаша, дукхача наха хьоахадаьд-кх из, саго бетта марха кхоабаш хинначул тӀехьагӀа, цун здоровье яхаш дола хӀама даим метта латтаргья цун, дика хургья цун, аьнна. Иштта Даьла Элчано хьийха долаш дола хӀама, Даьла салам-моаршал хилда цунна, шийгахь пайда болаш ба дунен оагӀорахьа, къематден оагӀорахьа шиннахьа. Имам Тирмизе чу доаладаь хьадис да ер, Ибн Маджас доаладаьд ер. ما من أيام أحب إلى الله أن يتعبد له فيها من عشر ذي الحجة, аьнна, аьлар Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал. Зуль-Хьиджат бетта уж 10 ди цул дукхагӀа дезаш АллахӀа цхьаккха Ӏамал яц, цу чухь еча Ӏамало АллахӀа чӀоагӀа тӀайодаш Ӏамал яц шоана, аьнна, аьлар цо. يعدل صيام كل يوم منها بصيام سنة. Цу чухь Ӏа кхоабаш долаш дола марха хӀара ди шера нийса дӀаотт хьона из, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха وقيام كل ليلة منها بقيام ليلة القدر. Лайлатул-Къадр бийса чухь Ӏа еш йолча Ӏамалах тара я хьона цу чухь Ӏа еш йола, бийса дийнахьа цу чухь Ӏа еш йола Ӏамал, аьнна, аьлар цо, йоах. Иззал боккха болх ба цунгахь бар. Зуль-Хьиджат денаш иштта деш да. Даьла Элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна, из تسع ذي الحجة, ийс ди кхоабаш вар из, йоах Даьла Элча, цу Зуль-Хьиджат бетта. Абу Давуда доаладаь сахьихь хьадис да ер. Имам Муслима доаладаь цхьаькха хьадис да: أفضل الصلاة بعد المكتوبة صلاة في جوف الليل, аьнна, аьлар Даьла Элчано. Эггара параз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа дола ламаз малагӀа дар да хой шоана, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, бийса шин даькъе екъаенначул тӀехьагӀа Ӏа бийсанна деш дола иркъий ламаз оал цунна, из иркъий ламаз да, аьнна, аьлар, йоах, Даьла Элчано. وأفضل الصيام بعد شهر رمضان, Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа дезагӀа дола марха кхабар, شهر الله المحرم, Мухьаррам бетта чу марха кхабар да шоана, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха Мухьаррам бетта тӀа болаш кхо бутт ма бий: Мухьаррам, Зуль-Хьиджат, Зуль-КъаӀда. ТӀаккха царех хьакъаьста отдельно Раджаб бутт ба, из биъ бутт Мухьаррам бетта юкъе чудоагӀаш да. Цу чухь параз мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа марха кхабар эггара дезагӀа да, аьнна, хьоахадаьд Ӏаламнаха. Имам Байхьакъечо Анаса доаладаьд ер хьадис. Хьадис ший даӀиф да, амма бакъда сатувсалга я-кх вай цунгахь. Укх хьадисагахь сатувсалга я-кх вай, даӀиф дале а, Дала маьл боацаш дутаргдац-кх вай, Дала мукъалахь. ХӀана, дика хӀама хьадеш вола саг, цунна маьл лургба аз ма йоахий Дала. Ер хьадис мишта да аьнначул тӀехьагӀа: إن في الجنة نهرا يقال له رجب. Раджаб яхаш цӀи йолаш цхьа хи тохатал да шоана ялсмале чухь, аьнна, аьлар цо, йоах. Анаса дийцад, Даьла Элчано аьлар, аьнна. أشد بياضا من اللبن, шурал кӀайгӀа да из, وأحلى من العسل, мозал мерзагӀа да хьона из, аьнна, аьлар цо, йоах. من صام يوما من رجب سقاه الله من ذلك النهر. Раджаб беттах цхьа ди кхаьба волаш вола саг, Дала кхоана къематдийнахьа цу Раджаб тоаталчул хий молдергда хьона цу сага, аьнна, аьлар цо, йоах. Иштта ер сахьихь хьадис да, имам Тирмизис чудоаладаь. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: أفضل الصوم بعد رمضان شعبان, да шоана, йоах. ШаӀбан бутт ба Рамазан бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа эггара безагӀа бар марха кхабаргахьа. لتعظيم رمضان, Рамазан бутт беза беш. وأفضل الصدقة صدقة في رمضان. Эггара дезагӀа долаш дола сагӀа далар Рамазан бетта чухь далар да шоана, йоах. Рамазан бетта чухь сагӀа далар эггара дезагӀа да шоана. Мархий бутт ца кхоабаш, из кхы-кхы, мархий бутт кхаьбачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа суннат баккха шо кхаба чам болаш дале, ШаӀбан бетта чухь марха кхоабалда оаш, йоах Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, из эггара безагӀа бола бутт ба шоана марха кхабаргахьа. ТӀаккха ШаӀбан бутт хӀанз хьабоагӀар ба из, е Раджаб дӀабаьнначул тӀехьагӀа. Раджаб бетта дӀабаьнначул тӀехьагӀа боагӀар ба из, Даьла Элчано эггара дукха кхаьба ба из. Из берригаш кхабар суннат да, ший аьттув ма балла. ТӀаккха е Раджаб бутт берригаш кхабар суннат да. ХӀана, Даьла духьа цхьа ди Ӏа мел кхоабача хана, 70 خريفا, Дала гаьна йоаккхаш я-кх хьа юхь, жожагӀатенах Дала хьа юхь гаьна йоаккх. 70 خريفا. Даьла ший духьа нигат даь цхьа ди цо кхаьбача, аьнна, тӀаккха хьадис ма дийшарий вай хьалха. Цхьа ди цо кхаьбача Дала цун юхь гаьна йоаккхаргья хьона жожагӀатенах, 70 хариф, 70 пардо, 70 аьле Дала гаьна йоаккхаргья хьона цунна из, аьнна, аьлар цо, йоах. Иштта из цу юкъе чудужаш да хьа, Раджаб бутт чу Ӏа кхоабаш дола марха а, ШаӀбан бетта чу Ӏа кхоабаш дола марха а. ХӀана, Даьла Элчано лелабаь болаш бола белха болх ба из. Имам Байхьакъе чудийца хьадис да ер. عن عائشة رضي الله عنها قالت, цо аьлар, Ӏайшата: دخل علي النبي صلى الله عليه وآله وسلم ذات يوم. Цхьан дийнахьа Даьла Элча чувера ше волча, ше волча чувеначул тӀехьагӀа Даьла Элчано аьлар: هل عندكم شيء, хӀама дий, иштта вайцига даа хӀама дий вайга? Хьона гарга вӀалла дӀаоттадаь напагӀа, сискал йий вайга, аьнначул тӀехьагӀа. فقلنا, аз аьлар, оаха аьлар, йоах Ӏайшата, لا, яц, аьнна. ТӀаккха-м аз марха кхоабаргда, аьнна, Даьла Элчано из ди марха лаьцар, йоах. Иштта Даьла Элчано марха кхоабаш хиннад, цӀагӀа сискал моттиг вӀаштӀехьайоалаш ца хилча, Даьла Элчано цу сахьате из марха лоацаш хиннад, хӀана, марха кхабар деза долга дар, укхаза хьоахадаьд из, имам Насаие чудоаладаь хьадис да ер. وروي عن أنس بن مالك, дийцад, أنه قال, из вар-кх аьнна: يخرج الصائمون من قبورهم يوم القيامة يعرفون بعرف صيامهم من أفواههم. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа марха кхаьба болаш бола нах Дала гӀовттабергба уж, уж хьалгӀайтача, цу махьшара ара уж боагӀача хана бовзаш хургба уж, аьнна, аьлар цо, йоах. Марха кхаьба хилара белгалонаш хургья цар дегӀамашкахьа, цар наькъашкахьа. يخرج أطيب من ريح المسك. Мискал хозах хьажайоагӀаш хургба уж махьшара ара. تنقل إليه الموائد والأباريق مختوما أفواهها بالمسك. Дала чӀоагӀа тамашийна хоза шу кийчдаьд цу наха, аьнна, аьлар цо, йоах. Шу кийчдаьд цу наха, гонахьа пхьегӀаш латтаргья цига, эггара хозагӀа долаш дола шу да цу миск, цу марха кхаьба болаш бола наха кийчдаьр, миск хьажайоагӀаш, тамашийна хоза даараш кийчдаь Дала, иштта миск хьажайоагӀаш махьшаре боагӀаргба уж нах, аьнна, аргда, йоах. Аьлар Анаса. فيقال لهم, царга аргда: كلوا فقد جعتم حين شبع الناس. Дунен кийрахь нах мес болча хана, нах биза болча хана мес лелар шо, даа, аьнна, аргда царга, йоах. واشربوا, мала, فقد عطشتم حين روي الناس. Хьог долаш лелар шо нах биза болча хана. Цул тӀехьагӀа فيأكلون, дуаргда цар, ويشربون, маргда цар, аьнна, аьлар цо, йоах. والناس, нах, مشغولون في الحساب, цу дийнахьа нах-м хьисабаца мошхал хинна хургба, في عناء وظمآ. Нах хьисаб деш цига болаш, цхьаболчарна хала хургда, цхьаболчарна атта хургда хьисаб. Цу хьисабаца нах мошхал болча хана, уж цу дийнахьа юаш хургба хьона, молаш хургба хьона марха кхаьба болаш бола нах, иззал Дала йоккха доакъало кхоачаргья хьона кхоана къематдийнахьа марха кхаьба болаш болча нахага, аьнна, хьоахадаьд цо, йоах. عن أبي سليمان الداراني, цо хьоахадаьд, أنه, из, صام, цхьан дийнахьа марха кхаьбар цо, يوما, цхьа ди дар цо кхаьбар. Из ди кхаьбачул тӀехьагӀа, في الحر, йӀовхалгахь кхаьбар цо, чӀоагӀа дӀайха ди дар цо хьа а харжа кхаьбар, ахкан юкъе. ثم نام, цул тӀехьагӀа наб кхийтар цун. فرأى قائلا, оалаш вар бӀаргавайра цунна. يقول, аьлар цу оалаш волчо: أتبيع ثواب صومك في هذا اليوم ب100 دينار؟ Аз хьайна 100 дирхӀам хьаденначул тӀехьагӀа, цу Ӏайха кхаьба долаш дола мархий маьл лургбарий Ӏа сона, аьнна, аьлар цо, йоах. قال, цо аьлар: لا, лургбацар аз, аьнна. قال, тӀаккха хаьттар цу саго, йоах, цун гӀан кхийла духьал венав цхьа саг, из марха кхаьбачул тӀехьагӀа. Из ди марха кхаьбаш, дӀайха дола ди хьахержа гӀажа марха кхаьбар цо, из цу ди кхаьбачул тӀехьагӀа, саг духьал вена, аьлар цу гӀан кхийлахь цу саго. Иштта 100 дирхьам аз хьайна дӀаденначул тӀехьагӀа, цунна баьнна болаш бола маьл хьабохкабарий Ӏа сога, хьалургбарий Ӏа сона, аьнна. ТӀаккха аз аьлар, йоах, укх Абу Сулайман Дараничо, лургбацар аз, аьнна. Цул тӀехьагӀа тӀахаьттар цо, йоах: «وب100,000, 1000 дирхьам делча хьалургбарий Ӏа сона цунах баьнна болаш бола маьл?» — аьнна. قال: «لا, лургбацар», — аьнна, аьлар аз, йоах. قال, цул тӀехьагӀа аьлар цо, йоах: «وب200,000, 200 дирхьам аз денначул тӀехьагӀа. 200,000 дирхьам аз денначул тӀехьагӀа», — аьнна, аьлар цо, йоах. 100,000 дирхьам делча, аьннад цо, цул тӀехьагӀа 200,000 дирхьам делча хьабохкабарий Ӏа из маьл, аьнна. قال: «لا, бохкабацар аз», — аьнна, аьлар цо, йоах. Цул тӀехьагӀа вож гӀан кхийла духьал вена волча саго аьлар укхунга, йоах: «وعزة ربي وجلاله». Цигача Даьла сийлалленах, Даьла возалленах дув буъ аз, аьнна, аьлар цо, йоах. «فبأي شيء تبيعه, фу бахьан долаш бохкабар Ӏа из, малагӀа болаш болча мехах хьабохкабар Ӏа из маьл?» — аьнначул тӀехьагӀа, فقال, аьлар цо, йоах. Цу Абу Сулайман Дараничо цу шийна духьал вена сагага аьннад: «لا أبيع ثواب بالدنيا وما فيها». Дуне бахьан долаш, цу дунен кийрахь долаш дола цхьа хӀама бахьан долаш дӀабохкабацар ше из, аьнна, аьлар цо, йоах. «ولكن», бакъда, аьнна, аьлар цо, йоах, «أبيعه بالنظر إلى المولى», кхоана дола долча къематдийнахьа сай хьакхелла волаш вола сай аьла бӀаргавайначул тӀехьагӀа цигача бохкаб-кх ше из, аьнна, аьлар цо, йоах. فقيل له, цунга аьлар, йоах, тӀаккха: «صم, марха кхабалахь», — аьлар цо, йоах, гӀан кхийлахь духьал вена саго. «فسوف تراه إن شاء الله تعالى». АллахӀа лой, кхоана къематдийнахьа хьона бӀаргагургва хьона хьакхелла волаш вола АллахӀ, аьнна, аьлар цо, йоах. Иштта боккха болх ба маьлага хьабоалар. Цу марха кхабарах маьлага хьабоалаш бола болх, иштта боккха болх ба кхоана къематдийнахьа, Даьла дар ма Ӏидоссача дийнахьа. Цу дийнахьа Дала махьшаре боалабе болаш бола нах ба уж, марха кхаьба болаш бола нах. Дала йиа-йиалаш, мала-малаш аьнна, цу дийнахьа шинне хувшабе болаш бола нах ба уж, марха кхаьба болаш бола нах. ТӀаккха къаьстта тахан ер кхо бутт марха оал-кх вай. Мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа эггара беза бар Раджаб, ШаӀбан баьнна хьоахадаьр-кх вай. Из Раджаб, ШаӀбан бутт кхабар чӀоагӀа деза да. ХӀана, Даьла Элчан суннат юкъе чудузаш да из. Даьла Элча кӀезига денош мара мел доацар кхоабаш бар из, берригаш ШаӀбан бутт аьнна хьоахадаьд. Иштта боккха болх ба, къаьстта ер Раджаб бутт а теркалбеш хила деза. Ер Раджаб бетта а, Рамадан бетта а юкъера ба из ШаӀбан бутт аьннад Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал, нах гӀафил бусаш бола бутт ба из. Нах ца кхоабаш, нах теркал ца беш. Цудухьа из кхоабаш ва ше, аьннад Даьла Элчано. ТӀаккха шера яь йолча Ӏамал хьалъэцаш бутт ба аьнна доагӀа. Цу чухьа сай марха кхоабаш ва аьнна, Дала сай Ӏамал дӀаэцар деза шийна, аьнна. ТӀаккха имам ГӀазалечо хьоахадаь цхьа къамаьл доагӀа. Имам ГӀазалечо йоах, из 27-гӀа долаш дола ди кхабар чӀоагӀа деза да из, йоах, маьлагахь чӀоагӀа деза да из. ХӀана, из 27-гӀа йола бийса хӀанз хьайоагӀаш йола шортта бийса хул из. Из цу бийса чухьа Даьла Элча сигала ваьккха, Даьла салам-моаршал хилда цунна, вайна ламазаш парз даь, Даьла Элчан дукха Ӏаламат Дала бӀаргайайта йолаш йола бийса из, Къуръан аят доагӀа цу гӀулакхахьа. ТӀаккха из боккха болх цунгахьа гучабаьннаб, вайна ламазаш парз даь бутт из боландаь, ер Раджаб бутт, из бийса иштта йоландаь. Из шоллагӀа тӀа цу бийса дӀаяьлча, 27-гӀа бийса дӀаяьлча, 27-гӀа ди ма доагӀий, из 27-гӀа дола ди кхабар чӀоагӀа деза да аьнна хьоахадаьд имам ГӀазалечо. Даьла раьза хилва цунна. Къинош гешт деш да из, гӀалата, шозлагӀа Даьла Элчано дӀа ший сахьихь хьадисагахь, Даьла духьа марха кхаьба волаш вола саг, Дала цо маьла юкъе вохийтаргва. Дала цунна юхь гаьна йоаккхаргья жожагӀатенах, 70 хариф яхаш болаш болча маьла юкъе чувода из аьнна дар, иштта деза да аьнна хьоахадаьд имам ГӀазалечо. Дала из марха кхаба а, цунца Ӏамал хьае а, наха къинтӀера довла, иман, тавфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.